Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕй нӕ бон эфиры. Хицауады сӕрдар Джусойты Константин фембӕлд Хъырымы сӕргълӕууӕг Сергей Аксеновимӕ. Дзырд цыд ӕмгуыстады фарстыты фӕдыл. Стыр уырыссаг фыссӕджы ном ӕмӕ бынтӕ парахат кӕныны фӕдыл паддзахад Аланийы Уӕрӕсейы минӕварады уагъд ӕрцыд хорзӕхджын кӕныны церемони. Нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны студенттӕ фыццаг хатт систы культурӕйы министрады стипендийы лауреаттӕ. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Хъырымы хсӕн бадзырдты фӕлгӕтты дарддӕр дӕр фидар кӕндзысты дыууӕ республикӕйы бастдзинӕдтӕ. Уый фӕдыл дзырд цыд хицауады сӕрдар Джусойты Константин ӕмӕ Хъырымы республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Аксеновы фембӕлды рӕстӕджы. Уӕрӕхдӕрӕй Коцты Зӕринӕ репортажы. Джусойты Константин фембӕлд Республикӕ Хъырымы сӕргълӕууӕг Сергей Аксеновимӕ. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Хъырымы ӕхсӕн базарадон-экономикон ӕмӕ культурон бастдзинӕдты райрӕзтыл баст фарстытыл. Махӕн нӕ зӕрды ис дарддӕр дӕр нӕ бастдзинӕдтӕ рауӕрӕхдӕр кӕнын Хуссар Ирыстон ӕмӕ Хъырымы ӕхсӕн бадзырдты фӕлгӕтты ӕмархайд размӕ кӕнын, банысан кодта Джусойты Константин. Будем разрабатывать план мероприятий, которые должны воплотить в жизнь. Республикӕ Хъырымы сӕргълӕууӕг Сергей Аксенов банысан кодта, зӕгъгӕ, НФС сӕм куыст кӕнынад дарддӕр дӕр ӕнтыстджынӕй кӕй цӕудзӕн, уымӕй. Уверен, у нас все получится, уважаемый Константин Хасанович, и хочу привет тоже Алану Эдуардовичу передать. Там с уважением его после его визита мы тоже проговорили ряд направлений по взаимодействию. Уверен, что интеграционные процессы тоже, которые, курс, на который вы взяли, тоже продолжатся. И, соответственно, все, что было вами задумано, народом Южной Осетии, тоже будет реализовано. В конце вместе, будем вместе. Ну а в общем, конечно, мы максимально постараемся вам программу сделать по Крыму. Вот Юрий Львович занимался там максимально, чтобы тоже показать наши возможности, где мы сможем сотрудничать по каким направлениям. А я думаю, Абон ма Хуссар Ирыстоны делегаци фембӕлд Республикӕ Хъырымы министрты советы къухдариуӕгадимӕ. Уынаффӕ цыд базарадон-экономикон, зонадон-техникон ӕмӕ хӕрзаудӕн ӕмкуысткӕнынады фарсты фӕдыл. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, Хъырым ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сты иу цивилон бинонты уӕнгтӕ ӕмӕ скъуыддзаг кӕнынц иумиаг хӕстӕ. Хъырыммӕ балцы фӕлгӕтты Республикӕ Хъырымы министрты советы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хицауады ӕхсӕн бафыст ӕрцыд суагъӕ базарадон-экономикон, зонадон-техникон ӕмӕ хӕрзаудӕн ӕмкуысткӕнынады фарсты фӕдыл. Документ бафыст ӕрцыд горӕт Симферополы. У нас широкая палитра таких вопросов есть в сфере сельского хозяйства, потому что и климатические условия похожи. И вот я могу упомянуть тот факт, что даже крымская лоза, виноградная лоза, уже растет в Южной Осетии, плодоносит. И наши югоосетинские друзья, имеющие давнюю традицию виноделия, тоже используют и крымскую лозу для того, чтобы производить хорошие вина. Джусойты Константин банысан кодта, зӕгъгӕ, туризм ӕмӕ ацы фӕдыздӕхӕны кӕрӕдзийӕ фӕлтӕрддзинадыл исын уыдзӕн Хъырыммӕ Хуссар Ирыстоны ӕхсӕн ӕмкуысткӕнынады иуыл перспективондӕр фӕдыздӕхӕнтӕй сӕ иу. Фӕнд кӕнынц хъӕууон хӕдзарады къабаз дӕр ӕмгуысткӕнынад райтынг кӕнын. Уӕлдайдӕр та Хуссар Ирыстойнаг сӕндонкуыстгӕнджытӕн, цӕмӕй Хъырымӕй ласой сӕнӕфсиры талатӕ ӕмӕ уыдон та Хуссар Ирыстонӕй суары дон. Джусойты Константин сӕ фӕхуыдта Хуссар Ирыстонмӕ ӕмкуысткӕнынад адарддӕр кӕныны нысанӕн. Коцты Зӕринӕ, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы министрады майдан стыр уырыссаг фыссӕг Федор Достоевскийӕ схорзӕхджын кӕныны цытджын церемони уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады. Нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов стыр аргъ скодта уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ культурӕйы райрӕзтмӕ историон зонӕдты кандидат, журналист Хъуылымбегты Роберт ӕмӕ паддзахадон университеты стратегион ӕмгуысткӕнынад ӕмӕ инновацион политикӕйы фӕдыл ректоры хӕдивӕг Тедеты Залинӕ цы хайбавӕрд бахастой, уымӕн. Всегда приятно читать, общаться с этими людьми. Всегда берется гордость, когда соприкасаешься с ними. Наверное, Федор Михайлович очень бы удивился, что мы продвигаем те идеи, которые он сам носил в российское общество, что мы вот эти и языки, и идеи вместе с ним продвигаем. Хочу поблагодарить вас, Марат Минюрович, за оценку моего труда. Я воспринимаю эту награду как награду деятельности нашей национальной ассоциации. Большое спасибо. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан фембӕлд цӕрджытимӕ. Сӕ раздӕр дзырд цыд районы цардуагон проблемӕтыл. Цӕрджытӕ фыццаджыдӕр тыхсын кодта фӕндӕгты уавӕр, нуазыны дон ӕмӕ уынгтыл рухсытӕ бакӕныны фарстытӕ. Фембӕлды тыххӕй Оттаты Аленӕйы репортаж. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан фембӕлд районы цӕрджытимӕ. Фембӕлды хайад райста президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг Пухаты Эрик дӕр. Хъӕууон администрациты ӕмӕ ӕндӕр хайӕдты сӕргълӕуджытӕ ӕрдзырдтой ӕрдӕгазмӕ сӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй. Ацы дон сарӕзтам фарны фестӕмӕй амысты фарны цӕрджытӕ дӕр мӕ. Ирнапшгъуызы фӕндаг сырӕзти суӕрчъы фӕндаг, советон дуджы дӕр нӕ уыди сарӕзт. Мӕнмӕ гӕсгӕ мемӕ сразу уыдысты иууылдӕр. Ахӕм фӕндаг уже под асфальт у шӕрттӕ мӕ байдыдтой йӕ аразын ноябры мӕйы. Мӕнӕ декабры райдианы фӕцис уже арӕзт. 8 километр ссыди сарӕзт Знауырӕй Балтайы онг. Районы цӕрӕнуатон фонды фӕдыл дзургӕ банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, ацы аз цӕрӕнуӕттӕй ифтонг ӕрцыдысты, рады чи лӕууыд, уыдонӕй иуыл тыхстдӕр бинонтӕ. Ныр та фатертӕ уарыны фӕдыл районон къамис бӕлвырд кӕны иумиаг номхыгъдмӕ хаст чи рцыд, уыдонӕй цӕрӕнуӕттӕй ифтонг чи рцӕудзӕн, уыдон номхыгъд. Заселили второй корпус многоквартирного дома. Были установлены дополнительные уличные освещения. Пухаты Эрик йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, хъӕууон администрациты сӕргълӕуджытӕ хъуамӕ зонгӕ уой, сӕ хъӕуты цӕрджытӕн цы проблемон фарстатӕ ис, уыдон ӕмӕ сӕ районы администрацийы къухдариуӕгадимӕ иумӕ цадӕггай скъуыддзаг кӕной. Ӕз алы хатт дӕр дзурын ӕвимӕ адӕмимӕ, хъӕуы ашы бынӕттӕ рӕстӕгмӕ. Мӕ бынаты дӕ ӕм дӕ бон суӕй хъуамӕ адӕмӕн. Фыццагдӕр ӕви аразын хъӕуы мӕ сын уавӕртӕ аразын хъӕуы. Цы фарстытӕ ис, уыдон мӕхимӕ фӕнысан кӕнджынӕн. Фембӕлды рӕстӕджы районы цӕрджыты фылдӕр фарстытӕ баст уыдысты цӕрӕнуӕттӕ, ӕвзӕр фӕндӕгтӕ, дон ӕмӕ сӕ хъӕуты уӕнгты рухсимӕ. Отаты Алена, Остъаты Зауыр, Тататы Оксана, информацион рауагъд «Абон». Ацы къуыри йӕ 85 азы юбилей банысан кодта Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндон. Ӕппӕт ацы рӕстӕг уый бацӕттӕ кодта бирӕ зындгонд нывгӕнджытӕ. Ныр дӕр дзы ахуыр кӕны курдиатджын студенттӕ. Ахуыры рӕстӕджы сӕ иуыл хуыздӕр йӕхи чи ӕвдиса, уыдонӕн лӕвӕрд цӕудзӕн стипендитӕ. Нывкӕныны фадыджы сын ӕнтыстытӕ кӕй ис, уый тыххӕй нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны хуыздӕр студенттӕ систы культурӕйы министрады стипендийы лауреаттӕ. Культурӕйы министр Зӕгъойты Рада куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ стипендитӕ дарддӕр дӕр фыст цӕудзысты хуыздӕр студенттӕн. Стипендия будет вручаться двум студентам старших курсов Цхинвальского художественного училища, для которых учеба не просто увлечение, а тем, кто в дальнейшем намерен связать свою жизнь, свою профессиональную деятельность с изобразительным искусством, так как будущее нашей национальной культуры непосредственно связано с творческой, умной, грамотной молодежью. Размер стипендии составляет 3000 рублей. В этом году стипендиантами стали студенты старших курсов, это Абаева Виктория и Засеев Эдуард. Абайты Виктория ӕмӕ Зассеты Эдуард нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны ахуыр кӕнынц фӕстаг курсытӕ. Дыууӕйӕн дӕр се сфӕлдыстадон фӕндаг райдыдта чысылтӕ ма куы уыдысты, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Зассеты Эдуард радзырдта, зӕгъгӕ, уый ацыд йӕ фыд ӕмӕ йӕ дадайы къахдзӕфтыл. Ныв кӕнын бауарзта йӕ фыдмӕ кӕсгӕйӕ. Мӕ фыдмӕ куы кастӕн гыццылӕй йӕм бирӕ хатт кастӕн, мӕ иход мӕ зӕрдӕйы тынг фӕсыди. Мӕ зӕрды бахъырыди йӕ нывтӕ мӕ цыдӕр иход балӕвӕрдтой мӕ къухмӕ. Мӕ къухмӕ кърандас райстой мӕ цыдӕр рохуӕттӕ уыдтой мӕ мӕ зӕрдӕ тынг фӕцыди мӕ гыццылӕй мӕ зӕрдӕйы баззадысты ӕвсӕйттӕ мӕ стӕй скъоламӕ куы бацыдтӕн, уӕддӕр ныв кӕнынӕй мӕ зӕрдӕйы тынг бахауд. Мӕ ахуыргӕнджытӕ кастысты мӕ нывтӕ тынг рӕсугъд ныв кодтой мӕ. Зассеты Эдуард дарддӕр дӕр фӕнд кӕны йӕхиуыл кусын ӕмӕ Ирыстонӕн ӕддейӕ уӕлдӕр ахуырад райсын. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта, ахӕм стипендийы аккагӕй кӕй скодтой, уый тыххӕй. Мӕнгӕн кӕй федтон тырнындзинад, размӕ мӕнӕй баххӕст кодта уыцы лӕварӕй. Мӕн фӕнды стыр бузныг зӕгъын Людмила Филипповнӕн дӕр. Абайты Виктория дӕр йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ архайы ныв кӕныны сусӕгдзинӕдтӕ базоныныл. Уый райдыдта йӕхиуӕттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕмы ныв кӕнынӕй. Ӕмӕ йӕ ныфс уыд, профессионалон нывгӕнӕг кӕй суыдзӕн, уымӕй. Я люблю рисовать с самого детства. Сперва я рисовала своих подруг и родителей. Так я поняла, что мне очень нравится рисовать портреты. Также у меня очень хорошо получается рисовать натюрморты. И я получила стипендию из-за того, что много и усердно работала. Йӕ ахуыргӕнинаджы ӕнтыстыты фӕдыл ӕвӕллайгӕ ӕрдзырдта йӕ нывкӕныны ахуыргӕнӕг дӕр. Абаева Виктория – одна из талантливых студенток нашего училища. Она очень трудолюбива. Не только трудолюбива, но и она и скромная, и талантливая. У нее все хорошо получается. Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндон банысан кодта йӕ сырӕзты 85 азы юбилей. Йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ йӕ каст фесты бирӕ зындгонд курдиатджын нывгӕнджытӕ. Кокойты Анжела, Цоциты Марианна, Кокойты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Куыд Уӕрӕсейы, афтӕ Хуссар Ирыстоны дӕр ацы аз ногазон бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты ӕндӕр хуызы. Бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уадздзысты ӕрмӕстдӕр сывӕллӕттӕн. Ног азы хсӕв театралон фӕзуаты уагъд не рцӕудзӕн бӕрӕгбонон концерт, нӕ дзы уыдзӕн фейерверк дӕр. Нӕ ауадздзысты ӕндӕр хиирхӕфсӕн мадзӕлтты дӕр. Министерство культуры Южной Осетии по согласованию с руководством республики приняло решение о внесении ограничений в план новогодних мероприятий. Исключение составляют детские праздники, детские мероприятия. Значит, 23 декабря в Госдрамтеатре у нас состоится открытие посольской елки для детей. В конце декабря состоится открытие республиканской елки. В первых числах января в Госдрамтеатре состоятся премьерные показы детского мюзикла «Братья». Ног азы ӕрбалӕудмӕ ма баззад нымад бонтӕ. Цӕрджытӕ ацы диссаджы бӕрӕгбонмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнын райдайынц рагацау. Ацы аз алыхуызон ногазон атрибуттӕ балхӕнӕн уыдзӕн 2 декабрӕй фӕстӕмӕ, уӕд байгом уыдзӕн бӕрӕгбонон базар. Уым равзарӕн уыдзӕн ногазон зазбӕлас дӕр. Уӕй кӕнынмӕ сӕ ӕрласдзысты Цӕгат Ирыстонӕй. Иунӕг ног аз дӕр нӕ ацӕуы ӕнӕ ногазон зазбӕласӕй. Фӕстаг рӕстӕджыты цӕрджытӕ арӕхдӕр фелхӕнынц пластмассӕйӕ зазбӕлӕстӕ, цӕмӕй дзы ӕрвылаз дӕр пайда кӕной. Фӕлӕ сӕ бирӕтӕ та цалдӕр боны тыххӕй ралыг кӕнынц бӕлӕстӕ ӕмӕ уымӕй ӕрдзӕн бакӕнынц стыр зиан. 162 тысячи гектар нӕм ис иуылдӕр иумӕ хъӕдмӕ, уымӕн йӕ 20% хвойни бӕлӕстӕ. Мӕ конд та кӕдон ӕрсӕм байдайынч. Уыдон иуылдӕр лӕм байдайынч хибарон, рӕсугъдӕй хъомыл кӕнын байдайынч. Мӕ хӕвдон ӕрсӕм байдайынч конд. Мӕ алкӕмӕй дӕр курӕг стӕм, иумӕ бавӕрӕм нӕ хъӕд. Цӕмӕй назы тала бӕлӕстӕ ӕнӕзакъонӕй ма лыг кӕной, уый тыххӕй хъӕды хӕдзарады управлени мидхъуыддӕгты министрады кусджытимӕ иумӕ ног азы хӕдразмӕ сӕ хъус фӕдарынц, фӕхъахъхъӕнынц сӕ. Нӕ республикӕйы кӕд заз бӕлӕстӕ лыг кӕныны бар нӕй, уӕддӕр уымӕ нӕкӕсгӕ цӕрджытӕн фадат вӕййы сӕ хӕдзӕртты заз бӕлӕстӕ сфӕлындзын. Уый нысанӕн нӕ республикӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕй ласт ӕрцӕуынц заз бӕлӕстӕ ӕмӕ уӕй фӕцӕуынц ногазон базары. Афтӕ та уыдзӕн ацы аз дӕр. Ацы аз ногазон базар байгом уыдзӕн 2 декабры. Равзарӕн ӕмӕ дзы балхӕнӕн уыдзӕн цӕрджытӕн сӕ зӕрдӕмӕ цы заз бӕлӕстӕ фӕцӕуа, уыдон. Фӕлӕ уӕддӕр уымӕ нӕкӕсгӕ бирӕтӕ наз бӕлас ралыг кӕнынц хъӕды. Цӕмӕй ӕфхӕрд мачи ма рцӕуа, уый тыххӕй уӕ курӕг дӕн, мӕ кӕрӕдзи бамбарӕм ӕмӕ ма кӕнӕм нӕзы бӕлӕстӕ. Уым штрафной санкцитӕ дӕр и, таксатӕ хуыйнынц, йӕ погодный метр штрафӕн у 3000 рублей. Хъӕды фонд рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ фӕфылдӕргонд ӕрцӕуы хихджын бӕлӕсты ног хуызтӕй. Ацы аз хъӕды хӕдзарад Цхинвалы горӕты кӕрӕтты ныссагъта 3000-ӕй фылдӕр хъырымаг мохъойы талайы. Фӕлӕ хъӕд сӕндидзын кӕнынӕн уӕддӕр актуалон у питомниктӕ, ома таладӕттӕ саразын. Банысан кодтой хъӕды хӕдзарады фӕткдаруаты. Хъӕды хӕдзарады управлени ма ног азмӕ нӕзы бӕлӕстӕй сифтонг кӕндзӕн ахуырадон уагдӕтты. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ фӕдзӕхсынц амалиуӕггӕнджыты Хуссар Ирыстоны территоримӕ пиротехникон продукци ласыны ӕмӕ уӕй кӕныны бар кӕй нӕй, уымӕй. Уыдон ныридӕгӕн дӕр бӕрӕг кӕнынц горӕты базарадон объекттӕ ӕмӕ базаргӕнджыты фӕдзӕхсынц пиротехникӕ уӕй кӕныны тыххӕй бӕрндзинад кӕй хӕссынц, уый тыххӕй. Базаргӕнджытӕм цы ӕнӕзакъон пиротехникӕ ссарой, уый ист ӕмӕ куынӕггонд ӕрцӕудзӕн. Кӕд пиротехникӕ суа фӕлхасгӕнджыты ӕнӕниздзинадӕн зианхӕссӕг, уӕд ацы хъуыддаджы фӕдыл уголовон бӕрндзинад хӕсдзӕн, чи йӕ рауӕй кӕна, уый. Ӕппӕт республикӕйы дӕр рейдтӕ уагъд цӕудзысты ногазон бӕрӕгбонты фӕудмӕ. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд, бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 1. Дзауы районы хурбоныгъӕд, бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 2. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд, бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 0. Ленингоры районы хурбоныгъӕд, бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 2. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд, бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 0. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.